Musica Sono solo in mano E la casa da qua Eeeh Non so Vieni a lì E sta più a questa palla via lì Andiamo! E' andato! Andrea rimani eh Andrea che sta le ciccio eh! Lascialo a Luca è uno! Giochiamo lì! Venga ma come non c'è che ci stiamo a tre quarti di campo? E' andato! Grande! E' andato! E' andato! E' andato! E' andato! Giochiamo! Balla l'aria, balla l'aria Dai, dai, dai Dai, dai Dai, dai Dai, dai Bravo Bravo Bravissimo Va bene, va bene Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.